song abang ke klem unbomlo, ke-unbomsi Arnam nangkerapdun pen apot ke-unbomsi lapu-an aso jersovet pen, avedet pen neliphan ASDC a-leader atum nangpu, one man army pu lake jok ta ave, inutvet ta henlo lake pu nangpu. Halaso ahut lasi neli thakdun kalang inutvet. Seta ne abang ke James Bond pu kipudun. James Bond ke hai thor ke inutvet si. Kachedan ta lasi halaso ahut pen ta pudun. Amatsi non ke James Bond anta kali chudetlo, James Bond ta dothupiklo. Nanglitum anta James Bond isi lo non abang ke. Na lasi. Di. Ahok alam lo. Nanglitum nangdun, lapen nangdunde lang atum anta non itum along do-an ke James Bond isi lo. Accha. Ilitum edet si kacherai nangji, lapen edet si kachekim nangji. Kekimji ke, kekim kekimlo. Itum arecho atum aphrang pen kimlo. Laso ahut ilitum chemathathe. Itum arecho avepin le kopisi itum adet kedo thekpo ma. Neli 1967 aningkan dak council along neli secretary dolo. Lasi neli executive committee along proposal ponlo, Karbi Recho ahem akeme palace kimpi nangji pulo. Ilitum a-CEM halabangso ahut, 1967 aningkan, alangli pu Karbi ke recho avedet ke. Lapen la aphi pen 2003 aningkan ta ako meeting dothulang. Laso aningkan ta ajahak atum pulo Karbi ke recho avedet ke. Dei, matha damtha. Recho avepin le kosi adet kedo kraipo ma. Lake joksi chethan aling seta dukvok tame jat tame recho thu ke doveklo lake. Seta ilitum la anta ilitum agyan avedetlo. Lasi, lason kave ason ason agyan do, kave ason do-olang, pini neli hala ko-an ke pele damdedetpo, kangting ta kangting thupo. Edet kacheraiji pulo tangte, itum abang ke Sixth Schedule ateng pen. Sixth Schedule ateng pensi adet cherai nangji. Edet kacherai la Sixth Schedule along, angdengpi isi lapen angdengso ingkoi along kepu. Lake tribal area pulo. Tribal area. Non heta neli hala kitapso along magazine along IAS Study Circle. Isi IAS Rao Study Circle pu do ha Delhi. Halatum magazine along kapeklang. Mizoram ke muluk bang pharo angbong pen bang 94 ke tribal atum lang. Pharo angbong pen 94. Ante, bang throk vet, bang akhei ke, keche atum ke hadak ke. Mizoram ke, bang adet cherai thekdetlo. Non nanglitum theklong, Mizo atum ahut isi dak do. Alanglitum hala Mizoram ning kangsam kevangthu pen alanglitum chedam thurup. Lapen non ta Mizo atum dak kedoverji pu atum aning hanghe. Amethang adet si jasemet chedamthu halatum. Nagaland abang, bang 100 pen angbong, bang 100 amuluk angbong, bang 96 ke Naga lo, anparke keche atum. Lapen Meghalaya ta, bang 100 amuluk angbong pen, bang 96 ke Chomang lo, Khasi lo, anparke bang akhei atum. Ilitum abang ke, bang 100 angbong pen, bang atum si non ke, 53 bang nangletanglo. Abinong ke chuhet ke, 55 pulo, 2011 aningkan ke, seta 2011 aphi ako non ajir dingthu olelo, 21 nanglethu etelo, kaike ke bat sai se dak ke, amen la aparta, hala NRC along amen kave atum, 1,60,000 ke dak Karbi Anglong si do. Latum Bongo Sena sai se. Latum abang ke Bangladesh pen kevang Bongali Hindu atum. Latum ta non daksi do-olo. Latum aphan phlungji pu amat phlungpledetlo. Kephlungji kali, Chief Minister abang keputhu, latum aphan election along amen thapon thu-et nangji pusi keputhu. Lapot non ke athik thete latum aphan ta amen ta thapon thu-et lo. Lapu pulo tangte itum bang pharo angbong amuluk angbong pen itum Karbi det abang ke lake 39 bak si dolo. Tribal atum pangrumpet lote bang 47 bak si do. Lapen Keche atum pangrumpet lote halatum bang 53 bak dokok lo. Halatum si ong munak lo non. Kopulonde itum adet kecheselam thekpo. Monit si det ke monit ave te det dedetji ke ante lake. Detji pulote alongle jai hap chot ke chokchelo. Alongle jai hap chot ke det kalidetji lake. Lasi monit do-o nangji. Anke monit pulote itum adet ke tribe atum do-o nangji. Lasi eson neli pini kapele damji abang ke, itum tribe atum angbong chelang selep ledet nangji. Labangsi jasemet alam kethe. Tribe atum angbong ilitum, ami Dimasa আৰু কাৰ্বি, কুকি, নাগা, খাচী, গাৰোসকলে আমাৰ মাজে, আমাৰ ইউনাইটেড হৈ আমি অট'নমাছ ষ্টেট বিচাৰি আছিলোঁ। এই অট'নমাছ ষ্টেট বিচৰাটো আমাক সেই বিচৰা এটা শক্তিটো দুৰ্বল কৰিবলৈ আমাৰ মাজত কাজিয়া কৰিবলৈ খুব কৰিলে। এই কাজিয়া কৰাটো আমাৰ RSS, Banga সেনাসকলৰ আৰু আছাম পুলিচসকলৰ মাজত এজেণ্ট আছে, তেওঁলোকে এইটো কৰিছে। নহ'লে ৰেংমা আৰু কাৰ্বি সদায় কাৰ্বি ভাষাই কথা পাতে, একদম কৰ্তে মুতি, তাৰ মাজত আৰু কেনেকে কাজিয়া কৰিছে। আৰু সদায় ডিমাচা কাৰ্বি সদায় একেলগে থাকে। অট'নমাছ ষ্টেট বিচাৰি আছো একেলগে, কেনেকে কাজিয়া কৰিছে। আৰু খাচী আৰু কাৰ্বি কিয় কাজিয়া কৰিছে বৰ্ডাৰ লৈ পেলাই? নাগা আৰু কাৰ্বি কিয় কাজিয়া কৰিছে বৰ্ডাৰ লৈ পেলাই? কিন্তু নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা, হোজাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা তেওঁলোকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত 20 কিলোমিটাৰমান ভিতৰত সোমালে, কিন্তু আমি তাত কাজিয়া নকৰোঁ। কিয়? তাৰমানে এই আছাম পুলিচসকলৰ ভিতৰত এজেণ্ট আছে, এটা আৰু কিবা এটা এজেণ্ট প্ৰভকেটিয়ৰ্ছ আছে, আৰু RSS, BJP সকলে আমাৰ মাজত কাজিয়া কৰিবলৈ ইন্ধন যোগায়। এইটো অসমীয়াত বোধহয় ইন্ধন যোগায়, ইনচাইট কৰে আমাক। সেইকাৰণে আমি কাজিয়া কৰোঁ। কিন্তু কিয় তেতিয়াহ'লে আমাৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্ট মানুহৰ লগত কিয় কাজিয়া নকৰোঁ? আমাৰ 20 কিলোমিটাৰ লৈ গ'ল তেওঁলোকে অলৰেডি, তথাপিও আমি কাজিয়া নকৰোঁ। বৰ্ডাৰ এইফালেও, বৰ্ডাৰ আমি ৰাখিব লাগে বুলি সদায় কৈ থাকোঁ। আৰু সেই গোলাঘাট ফালে, নগাঁও ফালে, হোজাই ফালে এইটো বৰ্ডাৰ নহয় নেকি? কিয় তাত আমি ফাইট নকৰোঁ? মই ফাইট কৰিব লাগে বুলি ক'বলৈ যোৱা নাই, কিন্তু কিয় আমাক কাজিয়া কৰিবলৈ কোনে নিদিলে? কোনোবা কাজিয়া কৰিবলৈ আমাক নিদিলে, সেইকাৰণে কাজিয়া নকৰে। আচলতে আমাৰ ডিমাচা লগত কাজিয়া কৰে, কাৰণ আমি একেলগে অট'নমাছ ষ্টেট বিচাৰিছিলোঁ, সেইকাৰণে আমাক কাজিয়া কৰাইছে। এতিয়া দেখিছে এই ডিলিমিটেশ্যন সময়ত আমিও ফাইট কৰিলোঁ ডিমাচাসকলক, নৰ্থ কাছাৰ হিলছ, ডিমা হাছাও, তাক MLA তিনিজন দিব লাগে বুলি আমিও যুঁজিলোঁ, MP বেলেগ দিব লাগে বুলিও বহুত যুঁজিলোঁ। আৰু আমাৰ ডিমাচাসকলৰ তেওঁলোকৰ ডেলিগেটসকলে মিটিঙত কৈছিলে সেই ডিলিমিটেশ্যন কমিশ্যনাৰ ওচৰত যে আমি হিন্দু হওঁ, আমাক MLA দিব লাগে তিনিজন, MP এজন দিব লাগে বুলি। কিন্তু তেওঁলোকে হিন্দু হিন্দু বুলি ক'লেও তেওঁলোকক তিনিজন MLA নিদিলে আৰু MPও নিদিলে। কিয় দিব? আমি চব ট্ৰাইবেল মানুহ, আমি সেইকাৰণে জাত কথাটো বুজিব লাগে। পৃথিৱীত জাত এন্থ্ৰপলজি মতে চাৰিটা জাত আছে। এন্থ্ৰপলজি মতে এইটো হ'ল মংগোলিয়ান জাতি, এৰিয়ান জাতি, Caucasian জাতি আৰু নিগ্ৰ' জাতি, এই চাৰিটা জাত আছে। আমি মংগোলিয়ান মানুহ হয়, ilitum ke Mongolian amonit lo. Pirthe kedo, pirthe adang monit atum jat phli do. Jat phli angbong, isi ke Mongolian ajat lo, isi ke Aryan ajat lo, Arjo pu Ohomia atum kepu, Aryan ajat lo, lapen isi abang ke Caucasian pu ajat lo, lapen isi abang ke Negro pu ajat lo. La ajat tin ta ako aro dothu-o la. Seta la ajat tin netum ejat vetlo pu chinilote, alanglitum lason amonit atum chelangpet thek titi. Lasi India independence swadhin kehang ahut, hanghe ako, hanghe ako alangli inut amen kopu ma jong ho, Aurobindo Ghosh, ne? Aurobindo Ghosh lapen anut kaprek kaprek atum do-an. Alanglitum, Mukherjee pu ta do lapen do-olang. Alanglitum aphrang ke India akhei kopilo, alanglitum amethang kopilo, lasi kachiri paphrang. Alanglitum la kachiri ahutsi Arjo Somaj pusi lamlo. আৰ্য সমাজ বনাই দিলে তেওঁলোকে। প্ৰথমটো তেওঁলোকে নিজৰ জাতিটো কি, সেইটো বিচাৰিছিল। আৰু আমি আৰ্য মানুহ হয় বুলি পেলাই আৰ্য জাতিসকলৰ এটা সভা পাতিছিল। Alanglitum a-meeting dolo. Aryan, Arjo Somaj pu a-meeting selamlo alanglitum. Lapen laso angbong, Bamun atum ta netum ta isi ajat pu chechinisi, alanglitum Brahma Somaj pu, Bamun a-Somaj pu alangtum association cheselamlo, meeting dolo alanglitum ta. Lason thakthaksi Prarthana Somaj pu ta ako selamthulo. Laheihui la ajat a-association abangke Brahma Somaj pulo, lapen Arjo Somaj pulo. La chini, la ajat chechinidet aphi anke, anke Bongali angbong ta, Bongali lapen UP atum, lapen Maharashtra asor, kadokave atum ta, itum Arjo monit lo pu chechinilo, alanglitum aning isipet do theklo. Anpen lapen ke chelangpetsi swadhin hang theklo. Lapen aswadhin ta longlok. 1947 aningkan longloklo. Non ante ilitum. Ilitum ke dak Karbi Anglong ke pipi do. Karbi dolo, Dimasa dolo, Kuki dolo, Garo dolo, Khasi dolo, lapen ke Hmar atum anke dolo, Paite, Biate, laheihui anke dolo. Lake Kuki atum angbongsi do-etlo, Kuki-Zo pulo latum ke, Kuki-Zo pu akhei dolo. Lapen la Kuki-Zo atum akhei alongsi itum Karbi atum aphan nangkethapon, ilitum ta Kuki-Zo atum akhei lo. Athema Mongolian akhei lo ilitum, seta aro dothu-olang, la apotsi ilitum ke Kuki-Zo akhei lo. Lasi ilitum Kuki-Zo atum meeting selamlote ilitum Karbi atum mata nanghang titi. Ante non aphrang ke ilitum kopi akhei ma ilitum chechinidet nangjilang. Nangkarjudun interesting kalidetji mene, seta labangke itum chini nangpo. Monit atum ke akhei, a-ok avi kachepho, la chechinine tik ke alanglitum chelangpet thekthe, lapen chesongpet thekthe, la a-ok avi kachepho alam chini nangji abinong monit atum anke. Khasi atum abangke Mongolian lo halatum ta, seta halatum aphan kipu, halatum abangke Austro-Mongolian, halatum abangke. Australia pen anatthu pen kevang a-Mongolian atum abang. Australia pen kevang, pulote Australia ke nanglitum chinilo, India pen ha map along langlote ha pu arum anatthu. Malaysia, Indonesia, ha pu aber anatthu. Hala pu anatthu pen kevang atum. Cambodia, hala hui hui nangtum pen kevang atum, Chomang atum abang ke. Seta ilitum vangrappetlo, ihivet atovar pensi vangrappetlo. Kevang kita lata kevang kali. Adet kache-ur kevang ko abang kali. Muthe ilitum chanbomlo, chanbomlo. Mongolian atum chanbom, chanbom pen ilitum adet ingdangbom, ingdangbomlo, ilitum adet India anta nangleroklo. Amat India, Coach Bihar, Coach Bihar, lapen ke ha UP, lapen ke ha lapu Chhattisgarh abang kali, hala Uttarakhand, la anta Mongolian atum akhei saisel kedo. Lasi non ilitum ta akhei ejatlo pu chechini nanglang. Arnisi het isi a-meeting along neli pulo, Naga pen chot Khasi atum aphan ke itum ke ekhei ejat vetlo ke pu neli pulo. Lapen ajahak atum BJP atum, lapen inut a-EM, BJP a-EM, alanglitum ke ari nangchehijokdunlo, kroikre latum ke kali. Athema alanglitum anthropology alam porhehedetlang, lasi chininedetlo. Sociology, anthropology porhe nangji, anke chinipo. Anthropology pulote kopilo? Anthropo, oke, monit. Lake Greek alam. Anthropo, Greek lone, Latin lone alam. Latin alam.